charities trying to help out people who are struggling. There you go. I just decided not to settle for a bunch of outdated and hopeless advice like, just pay your bills on time. This is as good as it's going to get. I wanted my scores to go up, not just stay the same. Number 3, I stopped listening to conventional credit wisdom and instead used a simple little-known credit score trick to turn the game around in my favor. And boy, did it ever pay off. You know, I thought I took pretty good care of my credit overall. Tú el que está coronado y le quiere dar la gracia a Dios porque tiene salud y vida. Cuando yo diga más, ustedes dicen nigga. Más, nigga, más, nigga. Y los morenos cuando freno me dicen llegó el nigga. Moreno cuando freno me dicen llegó el nigga. Moreno cuando freno me dicen llegó el nigga. Mate. Y los morenos cuando freno me dicen llegó el nigga. Moreno cuando freno me dicen llegó el nigga. Moreno cuando freno me dicen llegó el nigga. Tengo los bolsillos full como slamma. Pa' que moverlo, bota abajo, pa'. Somos leyendas, la bota en plan. Donde rebalo un mono, yo te tiro hasta pirueta. Me gusta nunca la pura, siempre la concreta. Contigo no grabo porque tiene una creta. De TikTok nos damos la receta. Combinando con vuelo, con lobo, con bobina. Tratando gente con motora de la fila. Que te lo quite. Dame la cuba ni lo que nunca me viste. Con la menor en Herrera por mí se derriten. Yo le doy pa' allá y la suelto cuando se irriten. Así como levanto pesas, levanto millones. También levanto culo. Y tu bugarrón es lo que vale mi flow. Que yo te propongo hacer ese flow. Antes de morir conmigo, vigila. Y tenemos una pinta, tú la quieres que la dejen cinta. Ella pensó que la única en serio es como la quinta. Mi otra voy a llevarte por una finca. Finca se menea como bueno. Culebra. Música infinita que no hay quiebra. Los blancos están en negro, pero yo soy como Cesar. Tengo lo bueno y lo malo, soy el loco con la piedra. Reina de la mejor azúcar en morena. Yo también soy moreno, quiero meter las piernas. Yo estaba en el caserío brillando como el internet. Y la policía llegó, gritaron agua a la cisterna. No me mojo, no me mojo. Ojo por ojo para el que joda, la venganza te llegó, me dice Niga. Como llega hasta la Grandes Ligas, es fácil, no le para, dale, siga, siga, siga. I'm waiting. I played a long game, that's it. I want another game, bro. Fiending.
que en Nueva York la carretera tú estás blanco. No importa ser niggas como el alfa con el plan. 2 años tengo de todo, de que tú me vas a hablar. Yo hago sola poeta, me eché desde el diablo. Estoy descanso, papi, ayer gané como 10. Con el bicho estaba heavy, pero me la ofrecí. Pero le pido como tal de lo que te mí. Pero en el cuello fue mi mismo empecé. Yeah, broadcast niggas, we got whack ass bitches who are broadcast niggas. I will send you to hell, Dominicano ass niggas. You want to believe me, that's yeah, broadcast niggas, we got whack ass bitches who are broadcast niggas. I will send you to hell, Dominicano ass niggas. Yo muero por mi bandera, soy loco por mi país, como en Cuba Fidel. Really good. Really good. Will, fight. Download today and get started. All right, 1-7 per minute. Say hello to way more quality finds you'll love forever on Wayfair. Way more dependability. And way more free delivery and installation. So with Wayfair, you'll always find your perfect match. Rica se mueve, me gusta cuando tienen actitud, con tanto culo que el panty no se ve. Tengo algo pa' ponerte en ese baúl. Ella me dice que está soltera, no sé por qué pero no le creo. Ella chinga con quien ella quiera, yo loco por matarle el deseo. Ella me dice que está soltera, no sé por qué pero no le creo. Y si la veo mientras la voy a quiera, y aunque tenga jevo con ella me atrevo. Yo solo quiero verte. Yo te lo quiero meter, te lo voy a meter. Si tú quieres nos vamos pa'l motel. Es que lo perdí, te voy a envolver. Que no soy el pobre, ni una foto please, easy. La llamo para dar la bella crisis, ella siempre está busy. Conmigo tú te haces la difícil. Si tú quieres prender, tengo pa' prender. Solo fumo pasto, rolado en papel. Toda la noche como un laser. Si tú me dejas te voy a coger. Go on. Rica se mueve, me gusta cuando tienen actitud, con tanto culo que el panty no se ve. Tengo algo pa' ponerte en ese baúl. Ella me dice que está soltera, no sé por qué pero no le creo. Ella chinga con quien ella quiera, yo loco por matarle el deseo. Ella me dice que está soltera, no sé por qué pero no le creo. Y si la veo mientras la voy a quiera, y aunque tenga jevo con ella me atrevo. Yo solo quiero verte.
but it couldn't be farther from. What the freak, Shadow Legend? Miss Rousey. Welcome in the game. Now, you need a weapon. Now. You sure? Oh, yeah. You got that right. Download Raid Shadow Legends and get the legendary Rondo. Same shit. Good, behind you. Don't let it escape. That's it over there. Second mission. Hold on, score? 4 seconds. Charlie, Bradley. Pick that up. Just give it to Robbie. Hold it.
Were you recently injured in a car accident? Look at this check Score. for $160,000. If you're looking to get money you're owed for an injury, I want you to imagine you and your family getting that money, because I know a way that you can. Now, before you think I'm crazy, I want to show you how you can get that money you're owed in the next 30 days. Now, if you've thought about hiring an attorney before, but you didn't because you were unsure or you had reservations, it's not your fault. You were probably given no guidance and couldn't get a straight answer out of anyone about how much money you could actually make. I want you to capitalize on a limited opportunity that can have you cashing out a massive check in the next 30 days. This opportunity won't last long, and it's perfect for anyone who's been in a car accident in the last 2 years. Do you still think it's impossible? I'm willing to guarantee that by clicking on the link below and filling out the 15-second quiz, you will get an instant quote on how much your case is worth. And me and my team will help you get that money you deserve in as little as the next 30 days. Still think it's too good to be true? Let me tell you about our client, Steven. Now, when Steven first came to us, he was really unsure if his case was going to be worth anything. He was facing a lot of uncertainties in his life, and he didn't know if he was going to get paid for his injury at all. Turns out, after filing a claim with us, he was able to take home over $100,000 in settlement from an accident that was over a year ago. It's possible. No matter what you thought in the past, you can get the money you're owed, and probably a lot more than what you were expecting. Simply click the button. I thought it was gonna hit your face. Sorry. No, I don't mean the ball. I mean,
necesitas portarte mal, solo conmigo nada más. Score? 2-0. No, 3-0. No, that's a play 2. They had 1. And it was alone. Yes, 2-0. We came up with 1. No, you haven't made 2. You only just made 1. That was a play 2. He just got down. That's what I'm saying, bro. Pay attention. God!